Fate umre fî hewake ya hebîbî kulle hal. Ah û nalem hemdem şod fîraqet meh û sal. Ger benîm qanim dîlersen çoxtan olmuştur helal. Dîn û ebter bûm ji eşqê min nema eql û kemal. Ente fikrî fî fuadî ente ruhî fîl cesed. Leşkerê xemxayî to mulkê dilem weranî kerd. Dade geldim aşk elinden isterim senden medet. Wan tetaran birne yağma eql û dîn û mulk û mal. Tale xemmî zade hemmî şae sirrî fîl mela. Teşne ê camê wîsalim çon şehîdê Kerbela. Yoxsa sen dîvane oldun nîce halîm ey dila. Ya ji nû veşve yekta min ey hebîba çavxezal. Bittu haciren hebîbî leste minî alimen. Her dem ez derdê fîraqet gafile mez hale men. Can û dilden arzı qildim halîmî canana ben. Ji erdê hala min tu gafil qet nepirsî erdê hal. Hel lena min ni'metin weslil hebîbî min nesîb. Oftadem ber deret bîçare sergerdanê xerîb. Derdimîz çok lakîn senden öte yok hiçbir tabîb.